¿Cómo estás, gente de YouTube? Bienvenidos a un nuevo video más. Esta que estamos con la vuelta de año. Y ya sabes que aquí está con Granny, con mi amigo. Bueno, perdón por la ranchera de mi abuela, pero estoy aquí solita en mi casa, así que tengo todo el tiempo para dedicárselo a ustedes mismos. Bueno, uy, vienen muy para que no escuche sus voces. Tengo audífonos todos hermosos. Bueno, entonces vamos a juntarnos con la camisa para que por si viene nuestra vuelta. Bueno, ya escuchamos los pasos de nuestra vuelta. Bueno, déjenme ajustarme los audífonos. Entonces nos hemos ocultado aquí. Ahorita estoy con un nuevo programa para grabar. Así Moisés, este programa para grabar porque es más bueno que el que tenía de Busking Record, porque en ese se veía muy borroso, muy viejo. Entonces, para que esté bien mejor, decidí cambiar de programa. Vamos a esta es la boutique, porque si yo lo tengo. Vamos aquí a mis cajones de nada. No me confunde nada de leer. Ponemos para el depósito que se va a conseguir más adelante. No miro Granny aparecer. No miro. Entonces vamos a ver esta cosita. Aguanta. Aguanta. Un minuto. 59. 58. Ya yo tengo todo a la perfección, gente. Porque no estoy tomando por este juego de guitarra. Aparte porque es muy collón de todo eso, así que está por acá. Que nos vamos bien para que si meter la vuelta. Ay Dios. Bueno, que se lo ven, pero no, no se fue. Después bien en la derecha. Pero bueno, ¿cómo van
tiempo. Porque ya no estoy seguro si lo voy a hacer en YouTube o no sé cuánto tiempo utilizan el mar. ¿De qué necesitamos? Variedad. No sé, 20 minutos a la posterior de la Sonic. Just join on semester. Estamos trabajando. Mayo. Pero no aguanto por estar. Estamos en modo normal, así que tipo de problema. Lejos que luego vamos a lejos de la casa de muñecas algo así. Lo voy a traducir con el video. Porque no sé inglés, bueno, sí sé, pero muy poco inglés. Así que vamos a abrir el drop. Si me preguntan drop, significa es algo más o menos como tirar. Pero entonces otra vuelta. Ay no. No. El postre me está dando un poco de compañía, así que les gustaría que puedan regalar un like, porque disfruten, chao.